Salut la team. Le ruisseau continue de couler, même si l'homme n'a pas soif. Qu'est-ce que ce proverbe veut dire? C'est ce que je vais t'expliquer dans cette vidéo. Je vais évidemment faire ma propre interprétation, puisque, comme d'habitude, je te donne mon avis personnel. Tu n'es pas forcément d'accord avec moi, et d'ailleurs, tu pourras le mettre en commentaire tant que c'est constructif. Si c'est pas constructif, ça sert à rien de perdre ton temps, parce qu'on supprimera ton commentaire. Donc tu perdras des minutes précieuses de ta vie, donc ça sert à rien. Le ruisseau continue de couler. Ça veut dire que, quoi qu'il se passe dans la vie, les choses se font. On va parler du e-commerce, parce que c'est le sujet de la chaîne. J'ai souvent une critique qui me dit Amazon si, Amazon ça, etc., etc. Il faut savoir une chose, c'est qu'Amazon, à l'heure actuelle, est l'une des entreprises les plus puissantes du monde. Ils ont plus de 800 milliards de dollars de cash et ils sont plus puissants que les États. C'est un fait, c'est comme ça. Donc, quoi qu'il se passe, quoi que les gens disent, etc., le ruisseau continuera toujours de couler. Ça veut dire que les gens continueront toujours d'acheter sur Amazon et ça restera pendant encore un certain temps le leader mondial. Maintenant, on a deux types de façons de voir les choses. Première chose, on se dit, le train à grande vitesse Amazon, moi, je suis un rebelle, je boycotte, non, c'est pas vrai, on peut pas gagner d'argent sur Internet et je me mets au milieu des rails. Et qu'est-ce qu'il va faire le train? Il va t'écraser la gueule, parce qu'on ne peut pas arrêter un élément comme ça. Deuxième cas de figure, tu prends la situation comme elle est. Tu te dis effectivement dans l'e-commerce à l'heure actuelle, Amazon est indispensable. Je monte dans le train et je profite de cette opportunité pour créer de la valeur à des dizaines de millions de clients sans avoir besoin de créer un site internet et sans potentiellement faire de la pub. Parce que c'est l'un des rares moyens e-commerce de pouvoir vendre des produits sans faire de pub dès ton premier jour. Avec un site internet, c'est impossible. Avec les autres places de marché, c'est possible, mais c'est plus dur. Amazon reste l'un des moyens les plus rapides de gagner de l'argent sur Internet. Et je fais cette vidéo parce que j'ai énormément de commentaires négatifs parce qu'on est, là au moment où je tourne la vidéo, on est pendant le confinement du Covid-19, donc en 2020. Et les gens, je pense que ça leur tape un peu sur le ciboulot. C'est-à-dire que là, on voit très bien un clivage entre les personnes qui veulent créer de la valeur et qui veulent changer de vie et les personnes qui ne changeront jamais de vie. Et moi, je le vois vraiment parce que forcément, en tant que personnalité publique, j'ai beaucoup de membres, j'ai beaucoup de vues sur mes vidéos, j'ai beaucoup de commentaires, etc. Donc, je vois très bien un clivage qui se passe et on voit très bien les personnes qui vont critiquer sans connaître. Ça veut dire que le ruisseau, ils ne savent pas comment il fonctionne, mais ils veulent faire un barrage. Et pour eux, dans leur vérité, tout ce que j'explique est impossible. C'est-à-dire que là, évidemment, j'en ai fait exprès de faire une vidéo dans ma voiture. Ça va être des gens qui vont te dire non, c'est pas possible qu'à 35 ans, tu as acheté une voiture à 170 000 euros, tu as dû certainement la louer juste pour la vidéo, tout ça c'est fake, en fait tu as un clodo, etc. C'est dans leur vérité, parce que dans leur prisme, pour eux, c'est impossible qu'à 35 ans, tu achètes une bagnole à 170 000 euros, que tu aies des business à plusieurs millions d'euros uniquement sur Internet. C'est leur vérité, il n'y a aucun problème là-dessus. Moi, j'ai pas de problème avec ces vérités. C'est-à-dire que c'est leur vérité. Moi, ma vérité, elle est autre chose. Moi, la vérité que j'essaye de montrer aux gens, c'est de se dire, si tu prends ton destin en main, il n'y a pas de limite. Tu peux atteindre des résultats que les autres n'auront jamais. Mais encore faut-il passer à l'action. Dans la vie, on a chacun nos vérités. Les personnes qui sont passées derrière moi, elles ont peut-être leur vérité. Peut-être qu'elles se disent, ce gars, qu'est-ce qu'il fout en plein milieu de la campagne avec sa voiture? Certes, c'est leur vérité. Peut-être qu'ils se disent, ah ouais, peut-être qu'ils avaient un certain âge, peut-être qu'ils se disent, putain, mais qu'est-ce qu'il fait le jeune avec une voiture comme ça? Et ça va être à son père. Il a dû la prendre à son père. Sauf que moi, mon père, il est mort l'année de ma naissance. Donc moi, je dois rien à personne. Je me suis fait tout seul. Et il faut savoir un truc, c'est que chacun voit midi à sa porte. C'est-à-dire que je suis pas un gourou. Je suis pas quelqu'un qui doit sauver le monde. Moi, je veux aider ceux qui veulent réellement atteindre des résultats et changer de vie. Les autres, tous ceux qui me critiquent en me disant que tout ça c'est du fake, que tout ça c'est impossible, les mecs, restez dans votre vérité.
J'en ai absolument à rien à carrer. Ça veut dire que ceux qui me disent non, c'est impossible de gagner d'argent sur Internet, tout ça c'est du fake, il va bosser parce qu'au lieu de rester devant ton ordi, il va faire un vrai métier. Tous ces gars-là, dans leur vérité, ils sont vraiment dans le prisme que le gouvernement nous a mis en disant il faut que tu travailles bien à l'école, il faut que tu aies un métier, il faut que tu gagnes un salaire, si possible en salarié, et que tu fermes ta gueule. Voilà. Ça, c'est le prisme que tout le monde a subi à l'école. Moi, ce prisme-là, j'ai dit j'en veux pas. Je veux pas être salarié, je veux pas fermer ma gueule et je veux être indépendant. Voilà. Et je sais qu'il y a des millions de personnes qui voudraient l'être. Et c'est pour ça que je fais ces vidéos en expliquant que c'est possible. Mais attention, je n'ai jamais dit que c'était facile. Je n'ai jamais dit que vous allez acheter des caisses à 170 000 euros en regardant des vidéos sur YouPorn. Non, ça demande du travail. Mais dans la vie, tout demande du travail. Celui qui te dit que tu peux atteindre des résultats sans travailler, sans prendre du temps, sans investir de l'argent, est un mytho. Donc, récemment, j'ai eu une critique qui m'a dit « Oui, moi je préfère mon travail manuel, gagner un SMIC, mais au moins je travaille vraiment et pas comme toi à faire la feignasse devant un ordinateur. » Le mec, dans sa vérité, il pense que travailler sur Internet, c'est un truc de feignasse. Mais je pense sincèrement que c'est pas forcément... Le mec a failli m'entrer dedans. C'est pour ça que j'ai eu un petit moment où j'ai flippé quand même. Parce qu'il s'est déporté, il a foncé dans ma caisse. Et là, t'as vu ma tête que j'ai un petit peu flippé. Mais le mec est au téléphone, encore une fois. Il fait un boulot certainement qu'il aime pas. Il est au téléphone avec sa camionnette. Danger public. Très dangereux. Bref. Dans la vérité du mec, lui, il fait un vrai métier. C'est-à-dire qu'il fait un métier manuel pour 1 200 euros. Le mec, il va avoir certainement de l'arthrose dans les doigts à 45 ans. Mais lui, il a l'impression vraiment de bosser. Et lui, pour lui, moi qui suis devant un ordinateur, j'en branle pas une. Sauf que ce qu'il sait pas, c'est que des fois, à 7h30 du mat, je fais de la compta. Je fais des tableaux de reporting. Je me lève super tôt. Des fois, je me couche super tard. Je taffe certainement beaucoup plus que lui. Mais effectivement, c'est pas un travail manuel. Parce que moi, je suis une burne pour monter des meubles et je ferai pas de travaux qui sont manuels. Mais voilà, c'est comme ça. Mais c'est pas parce qu'on travaille sur Internet qu'on n'en branle pas une. Je peux te dire qu'on bosse vraiment comme des oufs. Parce que moi, je veux atteindre des gros résultats. Je veux changer la vie de millions de personnes. Donc forcément, la détermination que je mets dans mon taf est beaucoup plus importante. Après, ça va dépendre de tes objectifs. Ça, c'est un élément que je dis souvent. Mais mets sur papier quels sont tes objectifs dans 1 an, dans 3 ans et dans 5 ans. Et en fonction de ce que tu vas mettre dans ces cases, tu vas mettre en place ces actions qui sont en relation avec ça. Mais, en tout cas, j'ai fait cette vidéo comme ça, je pourrais l'envoyer à tous les haters qui me disent que voilà, tout ça c'est impossible. Certes, si dans votre vérité c'est pas possible, c'est pas grave, il n'y a pas de problème. Moi, dans ma vérité et dans la vérité des gens qui me suivent et qui me font confiance, tout ça c'est possible. Tout le monde ne le fera pas. Tout le monde ne sera pas millionnaire. Parce que tout le monde n'est pas capable de se bouger son gros cul et de mettre en place des actions. Si tu fais des choses que les autres ne feront pas, tu auras des résultats que les autres n'auront jamais, même pas dans leurs rêves. Les gens qui font leurs critiques, il faut savoir un élément pour finir cette vidéo, c'est que les gens qui te critiquent, en fait, sont tellement envieux de ce que tu veux qu'ils sont obligés de te critiquer. Donc moi, les mecs qui me disent, qui me critiquent, en fait, c'est des mecs qui sont tellement... Évidemment, c'est pas conscient, quoi. C'est vraiment dans l'inconscient. Ils aimeraient tellement ce que j'ai qu'ils sont pas capables de le faire. Donc ils vont te critiquer. Donc en fait les critiques c'est positif. Ça veut dire que tu touches réellement de manière inconsciente les gens qui aimeraient avoir la liberté que j'ai, qui aimeraient avoir l'argent que j'ai, qui aimeraient avoir la vie que j'ai. C'est largement possible d'avoir la vie que j'ai, mais encore faut-il le vouloir. Donc j'espère que tu as compris le message de cette vidéo. Et en tout cas, sache une chose, il ne se passera rien dans ta vie si tu ne fais rien. Donc maintenant c'est à toi de jouer et tout est possible. Surtout quand tu fais partie de la Team Phoenix. On se retrouve prochainement. Pense à mettre un like pour booster cette vidéo. Et passe à l'action. A plus tard. Ah, j'ai oublié un truc important. Ceux qui m'aiment pas. Au final, c'est moi qui suis sur l'autoroute du kiff et pas vous. Donc c'est pas très grave. En tout cas, pour les autres, bienvenue dans la Team Phoenix.
today.